Umongameli Cyril Ramaphosa umemelele ukuba kupheliswe ungenelelo lwezopolitiko kumaqumrhu karhulumente. OkaRamaphosa ebethetha ngethuba kuqukunjelwa intlanganiso ye-ANC eyaziwa ngokuba yilirhutla ePitoli. Ubethelele ukuba onke amaqumrhu karhulumente kweli loMzantsi Afrika funeka azenzele ingeniso adale nemisebenzi. Umongameli Cyril Ramaphosa khange angabazi ukunyhasha abo bathi bangenelele kwiinkampani zikarhulumente ngokwepolitiki, ngelithi oko kuyaba yinto yezolo. Uthi kaloku leli rhutla ivumelene ngamxholomnye kwelithi abantu abanaso isakhono namava okukhokhela kwii-SOEs mabanikwe ithuba baqeshwe. Oku kuya kuba likhuba ke ukudalisa amathuba engqesho kwabangathathi ntweni. There should be greater and more effective attention on the operational efficiency, integrity, and functionality of our SOEs, as well as ensuring that the people who are fit for purpose are appointed to the various positions in our state-owned enterprises. URamaphosa uthi inkqubo yobuyekezo lomhlaba iya kuqhutywa ngokwezindululo ezathi zathatyathwa kwinkomfa yama-54 ye-ANC eyayiseNasrec. The Lekgotla endorsed several programmatic priorities for the forthcoming year, which will ensure that land reform contributes to economic recovery. Some of these programs include addressing the spatial inequalities through the prioritization of urban land for development, particularly for low-cost housing. Ukanti ke uRamaphosa uthe ngxatsho ke kumalungu e-NEC ngokuziphatha kakuhle ngethuba laleli rhutla, ngelithi abaninzi bebenethemba lokuba kobakho intshabalalo apha kwanesiphithiphithi, kodwa oko khange kwenzeke. NdinguAbongile Dumako, iindaba ze-SABC ePitoli.